Аԥсуа культура, хаҭала атеатртә ҟазара атәы ҳҳәозар, уи ашьақәгылараҿы, анаҩс аҿиараҿгьы игылаз ауаа ирыбзоурахаз рацәоуп. Урҭ рахьтә иахьа зыԥсы ҭаны иҟоу рхыԥхьаӡара акыр имаҷӡоуп. Аԥсуа драматә театр раԥхьатәи актиорцәа реилазаара ҳәа зыӡбахә рҳәо рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп иналукааша актиор, Асовет Еидгыла жәлар рартист Шәарах Ԥачалиа. Шәарах Ԥачалиа диит 1914 шықәса, лаҵарамза 20 рзы Гәдоуҭа араион Аацы ақыҭа. Араҟоуп ихәыҷра шықәсқәа ахьихигаз. Иара дызҭаз иқыҭа ашкол аҿоуп раԥхьаӡа илаз аҟазара ааԥшуа иахьалагаз. Уаҟа еиҿыркаауаз атеатртә қәгыларақәа ихы рылаирхәон. Шәарах Ԥачалиа 1939 шықәса рзы Аҟәа еиҿкааз атеатртә студиа дахыԥхьаӡалахеит. Иара рҵаҩцәас иман уи аиҿкааҩцәа Кондрат Ӡиӡариеи Уасил Домогарови. 1931 шықәса рзы уи даналга иҵара иациҵеит Қарҭтәи атеатртә студиаҿы. Раԥхьаӡа акәны аԥсуа хәаԥшцәа Шәарах Ԥачалиа асценаҿы дырбеит 1931 шықәса рзы. Усҟан иара дыстудентын, Самсон Ҷанба иҩымҭа Кьараз аҿы ихадоу арольқәа руак наигӡон. Иахьатәи нас адипломтә усумҭаны ҳәа Кьараз ықәдыргылеит. Убри ианықәдыргыла, раԥхьатәи профессионалтә спектакль ҳәагьы ус ахәшьара арҭеит. Нас апрофессионалтә ҵарадырра змази, апрофессионалтә режиссиори, апиесагьы убыс нас зегьы еиқәшәашәа ианыҟала, усҟан ихыҵуаз 16-17 шықәса ракәын. Убри инаркны иалагоит Шәарах Ԥачалиа ирҿиаратә ԥсҭазаара. Иааиҵакны иара инаигӡеит 150 инареиҳаны арольқәа. Актиорра адагьы 1939 шықәса инаркны аспектакльқәа ықәиргылон. Аамҭак ҟалеит абри Домогаровгьы дыҟамкәа, профессионалтә режиссиоргьы дрымамкәагьы абас ианеилаха, дара актиорцәа алагеит. Аха нас аԥышәа ду умазароуп, пространственное видение спектакля. Убри умбозар, аспектакль ақәыргылара уадаҩуп, актиор изыҳәан иуадаҩуп. Аха аԥышәа змоу актиор, нас ихы аус адиулозар, егьиуазар, арежиссура ҭиҵаауазар, иҟаиҵар алшоит аспектакль бзиа. Убыс ала, ицәгьамкәагьы убырҭ, иара Шәарах Абзагә-иԥа иоума, Азиз иоума, егьиума, спектакльқәа ықәдыргылеит усҟан. Шәарах Ԥачалиа дызлаз атеатртә гәыԥ усҟантәи аамҭазы аԥсуа қыҭақәа ирҭаауан, қәҿиарала иқәгылон, ахәаԥшцәа ракәзар, уи гәахәарыла ирыдыркылон. Усҟан акыр иқәыԥшқәаз актиорцәа рҟазара ихнахуан. Урҭ аамҭақәа ибзианы иргәалашәоит иахьа еицырдыруа аԥсуа актиорцәа. Сырбеи Сангәылиеи Шәарах Ԥачалиеи еибадырит 1973 шықәса рзы, Баграт Шьынқәба иҩымҭала иқәыргылаз аспектакль «Ахрашәа» арепетициаҿы. Шәарах ихы аус шадиулоз иахьагьы игәалашәараҿы иаанханы иҟоуп. Асценаҿоуп ҳахьеибадырыз ааигәаҵәҟьаны. Атеатртә институт ҳҭаларц азыҳәаны ҳанеизырга абра, абри атеатр аҿы, убрахь атеатртә институт аҭалара азыҳәан изҭахқәада ҳәа ҳаналырхуаз, сара усҟан ара апедагогикатә институт ҳәа иҟаз сҭалахьан, аҩбатәи акурс аҿы стәан, убысҟан Нели Ешбеи, нас даҽа актиорцәа усҟан иҟаз, Рушьни Џьапуа, Алиоша Ермолов инеины абра ианаалаша ҳәа ианалырхуаз, астудентцәа рҟынтәи саргьы сақәшәан, сааит ара. Абра убыс ауп ишырҳәаз, шықәсык абра рҽазыҟарҵоит аҭалара азыҳәаны, нас убрахь ицоит ҳәа. Убри убысҟантәи ашықәс иақәшәеит аспектакль «Ахрашәа» Баграт Шьынқәба иажәеинраалеи иромани иалхны ианықәдыргылоз. Убра иара, ҳаргьы, нас ауаа рацәаны иаҭахын азыҳәан ҳаргьы ҳаларҵеит. Анахьгьы ҳҽазыҟаҳҵо, аха абни аспектакль, Нели Ешба иқәлыргылоз аспектакль, убрагьы ауаа рзыҳәан ҳаларҵеит, ахыԥхьаӡара азыҳәан, егьи асамасса ҳәа рҳәоит абри иаҭахыз аҿы. Убра иара ахадаратә роль дыхәмаруан. Ахадаратә роль дыхәмаруан. 50 шықәса ихыҵуан, аха Кьахь Ҳаџьараҭ ироль дыхәмарт, есымша деилҟьа-лӷәыцәӡа, есымша, ишԥасҳәари, абас иактиортә гәаӷь, ӷәӷәаӡаны ишимаз, убратәы, убри аспектакль аҿы далан, уброуп ҳахьеибадырыз иааигәаӡаны. Нас иара аспектакль, нас шықәсыбжак арепетициа иаҿын, арепетициаҿы иаргьы даауан, ҳаргьы уа ҳалан, арепетициа ахьынӡаҿыз, абас иааигәаны ҳаибадырит. Сырбеи Цангәлиа игәалаиршәоит Шәарах аусеицура шыманшәалаз. Иара акыр деиҳабын, хымԥада ҳаицәыԥхашьон ҳәа азгәеиҭоит ицәажәараҿы. Илеишәа кьыҷбаран, аха цхыраарак уҭаххар уи азы мап икуамызт. Уаҩы иџьеишьашаз ахымҩаԥгашьақәа ҟаиҵон абри ароль аҽазыҟаҵараҿы. Арепетициаҿы заанаҵ дааны, заанаҵ дааны, нас иус гәцаракны, убри иара ицәажәара, нас ауаҩы акраамҭа актиорс аус иухьан, аха раԥхьаӡа акәны акәушәа, абарҭ иажәақәа зегьы, иара аинсценировка ҳәа зышьҭоу азҵазгьы иара иакәын, аха убри шидыруазгьы абри ажәа ҳәашьақәа дааҟәымҵӡакәа, заанаҵ асааҭбжак шыбжьоу арепетициа алагара, мамзаргьы 20 минуҭ шыбжьоу дааны, абри акулисаҿы давагьежьуа, асценаҿы длеиуа, нас адекорациа ықәдыргылахьан. Адекорациа заанаҵ иқәдыргылахьан, нас усҟан ҟазшьас ус иамазар акәхарын. Абна дхало, дылбаауа, ҳара абни азеиԥш репетициа иалагаанӡа иара ихаҭа репетициа дук ҟаиҵахьан. Убыс имахашьаха, ицәажәашьа, нас абри ихымҩаԥгашьа, абарҭқәа ус рыдиулон, уамашәа ауаҩы дазҿлымҳаны дахәаԥшыртә еиԥш. Урҭ ргәы мхыҭхыҭкәа асцена иқәлаӡомызт. Иааигәа-сигәа цәажәарак ҟаларгьы, ара иаҭыԥӡам, шәызҿузеи ҳәа наҟ иныԥхьа ицон, мамзар иааигәа-сигәа ус шьоук лафк рҳәо, егьиуа аамҭа агара азыҳәан ҳәа ицәажәо ус еиԥш ҟалаӡомызт. Убри дара ирцәаҩан, убри рҟазшьан. Апрофессионалра аганахьала ҳәарас иаҭахузеи, урҭ профессионалцәан. Шәарах Ԥачалиа аԥсуа хәаԥшцәа бзиа ирбоз актиорцәа дыруаӡәкын. Уи инаигӡахьаз арольқәа рҟынтә акыр иқәҿиаз ҳәа ахәаԥшцәа иргәаԥхоз Шекспир итрагедиа «Отелло» аҿы Иаго ироль акәын. Уи иқәыргылан 1941 шықәса рзы. Зегь реиҳа легенданы иаанхаз уи Иаго ироль даныхәмаруаз ауп. Усҟан нас Леуарса Касланӡиагьы, иаргьы, егьырҭ актиорцәагьы рызегь нас ҷкәынцәан, ҿарацәан, егьи аҵарадыррагьы нас арҵаҩцәа бзиақәа рыман, арежиссиорцәа бзиақәа усҟан профессионалцәа рыман. Убра иҟаиҵаз ароль сара сахаан исымбаӡеит, аха нас аӡбахә саҳаит, аӡбахә саԥхьеит, егьи фотосахьақәа збеит, иубартә иҟоуп, убри ахԥша иахьанӡагь иаанханы ишааиз, даара аҳаракыра ду аманы ишыҟарҵоз убысҟантәи аспектакль «Отелло». Убри иааира дуны иҟалеит ҳәа, ҳаԥсуа ҟазараҿы, ҳмилаҭтә ҟазараҿы иааира дуны иҟалеит ҳәа агәаанагара сымоуп. Иара ианакәзаалакгьы игәы наӡаны дҟалаӡомызт. Ианакәзаалакгьы игәы наӡаны дҟалаӡомызт. Избан акәзар, убри сгәы наӡаны саныҟалалак нахыс, нас саангылар ҟалоит ҳәа азыҳәан игәы наӡаӡомызт. Иагьа бзиа ҟаиҵаргьы, иагьа ибзианы иҟаиҵаргьы, ус цәаҩас иман иара. Иара арепетициа иҽаназыҟаиҵозгьы абра, нас, заанаҵ арепетициаҿы даауан, ихы аус адиулон. Нас арепетициа аамышьҭахь еиҭа аԥсабараҿгьы дцаны, шьыжьума, хәылбыҽхоума, ма игәҩанӡаноума, ма зааӡаноума дцаны, абри аԥсабараҿгьы шаҟантә, нас, дыздыруаз, дгәарҭахьаз, абри Гәымсҭа аԥшаҳәа, агьырахь амшын ахықәахь, абнахь дцаны, иара ихы аус адулара аҵыхәаԥҵәара амаӡамызт. 1984 шықәса рзы Аԥсуа театр асценаҿы иқәыргылан Уилиам Шекспир иаԥҵамҭала аспектакль «Король Лир». Уаҟа Шәарах ихадоу ароль иман. Уи убас инаигӡеит ахәаԥшцәа ргәаҿы инхартә. Анаҩс иара Аԥсуа театр аҭоурых аҟны иреиӷьыз аспектакльқәа ирхыԥхьаӡалан. Усҟан Ереван имҩаԥгаз атеатртә фестиваль аҿы аԥхьахә агахьан. Лир, акрал Лир ироль аныҟаиҵоз, уа нас ианаԥхьоз, егьи ароль рҽаназыҟарҵоз, итәаны макьана ршьапы иқәгылаанӡа актиорцәа. Убысҟангьы избеит, иара ус шиуаз, егьиуаз, шаҟа игәцаракны дазнеиуаз, нас уи дара рабиԥара зегьы ирҟазшьан иара убри агәцаракра, нас асценагьы абри еиԥшьоу акеиԥш иазыҟан дара ус. гәыла-ԥсыла иҽаҭаӡаны аус шиуаз атәы, аспектакль анҵәалакгьы иара ахаҿсахьаҿ даанхон. Сара ари нас, уҩыза аҳәашьақәа акырынтә егьырҭ амилаҭқәа рҿгьы, егьырҭ атеатрқәа рҿгьы ирҳәахьоу рацәоуп, аха сара убри ус рҳәоит ҳәа исҳәаӡом, са сыбла иабазоуп. Аспектакль дыхәмарны даналгалакгьы краамҭа иара ахаҿсахьаҿ дынхон, нас агрим ахьыҟарҵо ҳәа иахьашьҭоу ауадақәа рҿоума, иара абра асценахь уааиаанӡа уахьтәоу абна агрим, нас асценахь ааирҭаратә фоие ҳәа иҟоуп, уа дтәаны, абри зегьы еимпыргьы иара дтәаны краамҭа ус. 1931, 1961 шықәсқәа рзы Аԥсуа драматә театр аҿы актиорс аус иуан, аха анаҩс 1966 шықәса инаркны арежиссиорк иаҳасаб ала иҽԥишәо далагеит Шәарах Абзагә-иԥа. 1966 шықәса инаркны 1988 шықәсанӡа атеатр адиректорс дыҟан. Шәарах Пачалиа аамҭак азгьы Дырмит Гәлиа ибзоурала Москва ГИТИС арежиссиортә курсқәа дырхысуеит. Шәарах Абзагә-иԥа иара убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа асахьаркыратә напхгаҩыс аус иуан. 1970-тәи ашықәсқәа рзы афилармониаҿы иара инапхгарала еиҿкаан аминиатиуратә театр Чари Рама, акыр ҭакԥхықәрала дазнеиуан инапы ианыз ауаажәларратә усқәагьы. Иара Шәарах Абзагә-иԥагьы ианакәзаалак иаҳа дазгаган амилаҭтә тематика, иаҳа пату ақәиҵон гәык-ԥсыкала азнеира аусура, адисциплинаҿы, нас директорк иаҳасабалагьы адисциплинаҿы даара уи дацклаԥшуан, иара ихаҭагьы ихы убри, нас, хықәкыс иман. Сара исгәалашәом абра, нас, абас 10-ҟа, 15-ҟа шықәса ивараҿы ҳаҟан ҳаргьы абра, аинститут ҳалганы ҳанааи. Исгәалашәом, сааҭыбжак ма сааҭк шагу аспектакль алагамҭаз даауа. Уи еиҳа ианиҵаха ҩ-сааҭк шагу даауан. Дцаны ани агрим ҟаҵарҭаҿы дтәон, ҭынч ашьшьыҳәа дазхәыцуан, ашьҭахь асценахь дцәырҵаанӡа, уи нас дара ирыдаҳбалон рызегьы, Азиз Рашьыҭ-иԥа Агрба иоума, егьи Леуарса Касланӡиа иоума, егьи рызегьы, Шәарах Абзагә-иԥагьы убыс дыҟан. Амнахьхьи акулисаҿы аспектакль алагаанӡа 5-10 минуҭ шагу ицаны, абна нас асценахь ацәырҵырҭа афоиеаҿы имтәакәа, хазы рҽыԥхьакны игылон, џьара ицәыҵагылан иахьыҟоугьы рыԥшаара уадаҩны. Нас аспектакль аҵәҵәабжьы мгози, нас аспектакль алагоит ҳәа, аҵәҵәабжьы ангалак, иматанеиуан, анцәа ииҳәон. Убри ҟазшьас ирыман, анцәа имҳәакәа асцена иқәлаӡомызт. Иара иактиорра амацарадагьы, иара атеатр иадҳәалоу егьырҭ аусқәа, арежиссиорра аганахьала, егьи адраматургиа аганахьала, нас ииҩыз апиесақәа рацәаны иҟоуп. Бжьба-ааба пиеса ыҟоуп иара ихаҭа ииҩыз, аинсценировкақәа иҟаҳҵаз алаҳамҵозаргьы. Иара аҟазараҿы убас дазнеиуан, ааҭгылашьа издырӡомызт. Убри уажәшьҭа инагӡаны иҟасҵеит, салгеит, уажәшьҭа икасыжьыр ҟалеит ҳәа ус агәаанагара ианакәызаалак иоуӡомызт. Избан акәзар, аҟазара ҟазароуп, уи абзиа аамышьҭахь еиҭа бзиа ҟалоит, еиҭа аамышьҭахь еиҭа бзиа ҟалоит азыҳәан уи ибзиаӡаны идыруан азыҳәан ахадуларақәа, нас ажәа ҳәашьақәа, иҭыҵҟьан аҳәашьақәа, ауаҩы иҟынӡа инаӡартә еиԥш аҳәашьақәа, урҭ лымкаала иаҳа рҽазыршәон. Шәарах Абзагә-иԥа асахьаркыратә фильмқәа рҿгьы иҽҭиххьан. «Хҭырԥа шкәакәа», «Амза ҿангыло», «Чагьамтәи адетектив» уҳәа рҿы арольқәа наигӡахьан. Ну что там такое? Чего ты раскричалась? Сын? Алхас! 1950-тәи ашықәсқәа рзы Асҭамыр Ӡыба ибзоурала Тҟәарчал еиҿкаахеит аҿар ртеатр. Раԥхьаӡа иқәдыргылеит актиор-арежиссиор Шәарах Пачалиа икомедиатә пиеса «Ачара ду». Уахь ааԥхьара иман Шәарах Абзагә-иԥа. Уи ашьҭахь аамҭа рацәа мгакәа Тҟәарчал ақалақь анапхгара иҟарҵаз аҳәарала, Шәарах Ԥачалиа Тҟәарчалтәи атеатр аҿы алекциақәа дрыԥхьон. Анаҩс аҿар ртеатр иқәнаргыло иалагеит Шәарах Абзагә-иԥа ипиесақәа. Урҭ иаарылукаартә иҟалеит 60-тәи ашықәсқәа рзы иқәыргылаз аспектакль «Гәында». Усҟан Шәарах Ԥачалиа Тҟәарчалтәи атеатр асахьаркыратә напхгаҩыс дҟалахьан. Шәарах далагеит аспектакль «Гәында». Раԥхьа иара ииҩыз убри далагеит. Нас убра раԥхьатәи ароль убра исиҭеит, ашьапеихгара инаркны, ацәажәашьа инаркны, нас сыдагьы иҟаз зегьы абас, ақәыргылаҩ, арҵаҩы ҳәа иуԥхьаӡаратәы аҭагылазаашьа абас дҳабжьон. Сара убра аԥошьҭа ианыҟәызгоз, хәац ҳәа аӡәы ыҟан, авелосипед сақәтәан асценаҟны сцәыҵуагьуа, абри аҭагылазаашьа ыҟан. Тҟәарчалтәи атеатр агастроль ҳасабла аҳәаанырцә ицахьан. Убас аспектакль «Гәында» Қарҭ имҩаԥысуаз афестиваль аҿы идырбан. Алагамҭаз ахәаԥшцәа уи рыдрымкылеит, аха анаҩс иҟалаз ахҭыс иахьагьы ибзианы игәалашәоит Заур Кьышьмариа. Қарҭ афестиваль ыҟан, жәлар ахаԥшьгаратә театрқәа рфестиваль Қарҭ ахьыҟаз, убра ҳцеит, ҳаргеит. Ҳахьлеиз, нас, Марџьанишвили атеатр дуӡӡа ыҟан, убра ҳақәгылон. Ҳақәгылон, азал ҭәын, нас уаанӡагьы иқәгылон, егьырҭгьы, егьырҭ амилаҭқәа, дара ақырҭқәа рацәан. Ҳара ианҳақәшәа, сара атеатр, нас асценаҟны раԥхьа аԥсуа ашәа ҳәаны асцена аасыртуан, убри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟан. Абри раԥхьа ҳаннықәла нахыс азал итәаз уу ҳәа ҳшыргәамԥхаз, аҭагылазаашьа, убаратәы аҭагылазаашьа абас рыбжьы духеит. Шәарах, абни Акаки Хәараа ҳәа дыҟан, жәлар, СССР жәлар артист усҟантәи аамҭазы ҳарак дук. Абри аниба, нас ари зегьы ззыҟарҵоз идыруан, дҩагылан, даахьаҳәын, абас ахәаԥшцәа дрылаԥшит. Убри нахыс уаҳа аӡәымзар-аӡәы ибжьы мгеит, ажәак имҳәаӡеит. Сара излеилыскааз убысҟантәи аамҭа, абри асцена аҟынтәи, абри Шәарах абра дахьтәоу жәбома ҳәа аҵанакуеит ҳәоуп сара еилкаара изсоуз. Шәарах Абзагә-иԥа атеатр аҿы еснагь алеишәа ақәцара икуан. Актиорцәа русура дацклаԥшуан, дыџьбаран, аҽазыҟаҵарақәа ианаамҭаз ишахәҭаз имҩаԥысыр акәын, уи иара иҟазшьа ҷыдақәа ируакын. Хаҭала Тҟәарчалтәи атеатр азы илшамҭақәа рацәоуп. Жәлар ртеатрны иҟалартә еиԥш аҿынӡа ахаҭабзиара шьҭихит. Уи аамышьҭахьгьы, 1992 шықәса рзыҳәаны, иара ибзоурала дырҩегьых иҳәынҭқарратә театрны иҟалартә еиԥш аус адуланы, дацхрааны убас еиҿикааит. Асовет система аныҟаз егьи хәыҷык иуадаҩын, иуҭахқәоугьы ажәлар ирыхәоит мацара ҳәа ауаа анымхәыцуазгьы ыҟан. Ари политикала ишԥаҟало, аниуа-ариуа, економика аганахьала иабанӡаҳамаҭәоу ҳәа, урҭ реиуа ацәажәарақәагьы ыҟан, аха дықәԥаҵәҟьаны иҟаиҵеит, избанзар, амилаҭ издыԥшыло хәышҭаарак мацара ада ыҟамкәа ииашам, иҟазароуп даҽакгьы ҳәа иӡбаны, иагьиашоуп. Аусура бзиа ибон, иҟазарагь дуун умакала, иҿцаарагь дуун. Иахьа аус уны асааҭ 4-5 рзыҳәан ҳаналгалакгьы, уи нахыс абрахь аҽазыҟаҵарахь ҳаауан. Уаха асааҭ 2-3-нӡа убри аҩыза агәаҳәара ыҟан. Иуадаҩыз аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы ҩаԥхьа уи атеатр ахь деиҭахынҳәуеит Шәарах Ԥачалиа. Ари хҭыс духеит Тҟәарчалаа рзы. Иара убри алагьы атеатр иалшеит аибашьра иалҵыз ауаа ргәы ашьҭыхра. Шоҭа Ҷкадуа ипиесақәа ирылхны аччагақәа хԥа-ԥшьба иара исаахәмаран, «Зариа», убра ауха ипеипеиуа иҭәны ауаа еизеит, ашәы ршәын убра иаатәаз зегьы. Нас убра аспектакль абри аскетчқәа иаҳхәмаруаз ажәларгьы ччеит. Адырҩаҽны агазеҭқәагьы ирнырҵеит, Тҟәарчал ажәлар итәаз ччеит, ус анакәха, Тҟәарчал аԥсы ҭоуп ҳәа. Шәарах Ԥачалиа аҵыхәтәантәи ишықәсқәа рзгьы аус иуан Тҟәарчалтәи атеатр аҿы. Иара иԥсҭазаара далҵит 96 шықәса дшырҭагылаз. Убри ашьҭахь Тҟәарчалтәи аҳәынҭқарратә акомедиатә театр Шәарах Ԥачалиа ихьӡ ахырҵоит. Шәарах Абзагә-иԥа иҟазареи илшамҭақәеи рзы ахьӡ ҳаракқәа дрыԥсахеит. 1940 шықәсазы ианашьахоит Аԥснытәи АССР жәлар рартист ҳәа ахьӡ. 15 шықәса рышьҭахь, 1955 шықәсазы, Қырҭтәыла жәлар рартист ҳәа. Шәарах Ԥачалиа иқәыргыламҭа Самсон Ҷанба иҩымҭа «Амҳаџьыр» жәлар ртеатрқәа жәларбжьаратәи рфестиваль аҿы иреиӷьу ҳәа иалкаан. Сара сгәалашәараҿы, ажәакны иуҳәозар, уи абри атеатртә ԥсҭазаараҿы, алитературатә ԥсҭазаараҿы ишыҟоу еиԥш, егьи даҽаџьара ишыҟоу еиԥш, арккаҩцәа ҳәа рымҳәои, атеатртә ҟазараҿы рккаҩык иаҳасабала абас ауп дшызбо, как просветитель ҳәа иуҳәозар еиԥш, абас рккаҩык, аартҩык, ԥхьаҟа атеатртә ҟазара ҳауаажәлар рҿы ашьақәгылараҿы аӷьараҳәа иагәылагылоу аӡәы иеиԥш дсыԥхьаӡоит. Нхо Шәарах Абзагә-иԥа аԥсуа хаҵа агәаӷь змаз, ачҳареи агәаӷьреи змаз хаҵаны даанхеит сгәалашәараҿы. Избанзар, иара абри ҳаибашьра, нас, 93-тәи ашықәсқәа раан абраҟа далаханы дыҟан. Убысҟан ҳаинтеллигенциа ҳазхәаԥшуа рӷьырак абра иаанханы иҟан. Иҟалеит убыс еиԥш ауадаҩра, уи нас ар ирнымиац хаҵа ӷәӷәоуп иҳәоит, уи нас ус изыҟалазеи ҳәа са аӡәгьы сиқәыӡбаӡом, аха иҟалеит аԥсыҽрақәа аазырԥшыз, амилаҭ ргәы казыжьша, ҳара ҳлазырҟәыша иашьҭамзи ҳаӷацәа, убасҟан аӡәырҩы аԥсуаа, иара иҩызцәаз, изааигәаз, идгыланы иарҳәеит, уршьыр ҟалоит, унапаҵаҩы уҽанҵа ҳәа. Сыршьуазар сыршьаат, сара уи еиԥш иҟоу ашәҟәы снапаҵазыҩуам, иҳәан, днықәланы аҩныҟа дцеит, нас ара Аҟәа дынхон. Изхысҳәаауа, абри фырхаҵароуп ҳәа са исыԥхьаӡоит. Усҟан дзыхьчоз ҳәа акымзарак имаӡамызт, аӷацәа дрылагылан. Аҟәа дзаҵәны дыҟан, изхысҳәаауа, дзыхьчоз ҳәа ивагылоз, идгылоз ҳәа димаӡамкәа, абас еиԥш агәаӷьра, аҳәара, аҟаҵара, ари фырхаҵароуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Иазгәаҭатәуп Шәарах Ԥачалиа иԥшәмаԥҳәыс Марица Ԥачалиа дшактрисаз, имаҷымкәа арольқәа шыналыгӡахьаз. Иара игәалашәарақәа рҿы иҩуеит Марица иара иусураҿы акыр адгылара шилҭоз. Урҭ ирааӡоз рыԥҳа заҵә Назирагьы дактрисамызт, аха атеатр аҿы аус луан. Ажәакала, ҭаацәаныла зегьы атеатр иадҳәалан. Акызаҵәык акәын Марица сара лгәы злансырхуаз. Агьырахь, лара блазҵааргьы балҳәап ҳәа сгәы иаанагоит, изакәызаалак лгәынсырхаӡомызт. Иаасылшо аҩны слыцхраауан, амала ԥҳәыс ус аҟами, ус здарак исзыҟаҵаӡомызт сара, аха агьырахь аҟами, гәакала инсырхомызт. Атеатр аҿы аҟами сара режиссиорс, нас, арежиссиорра ҳаицалагеит аԥхьаӡа Разымбеи Агрбеи сареи. Аԥхьаҵәҟьа ҳауп аҽазызкыз, атеатр аҿы ҳахьыҟаз. Нас ашьҭахь Азиз, срежиссиоршәагьы сыҟамзи усҟан, нас иқәсыргыло ҳара усҟан аҳәса хәыҷқәа рзын дара ҳаилахан, ҳӷарын. Аԥсуаа рыӡӷабцәа нрышьҭӡомызт, рыԥҳацәа нрышьҭӡомызт, ргәы раргаӡомызт. Усҟан аҵәаҟьасцәа ҳазҳәақәозгьы ыҟан, егьи дҳамаӡамызт. Еиҳарак ахәыҷы ироль иқәмыруаз дҳамаӡамызт. Аҷкәынцәа рганахьалагьы дҳамаӡамызт. Марица раԥхьаӡа ароль лызҭаз сара соуп. Илысҭан, ибзиан дыхәмарт. Нас убас аҷкәын ироль лаҳҭуа, сара иқәсыргылоз зегьы лысҭон, Азиз иқәиргылоз зегьы лиҭон. Минадора Зыхәба, Анна Аргәын, Вера Дбар, Марусиа Касланӡиа, ара ҳара ҳааидеибгоуп. Аха патугьы еиқәаҳҵон аӡәи-аӡәи, ҳанеидыххылангьы ҟалаӡомызт, аӡәы Ашьҭахь убри еиԥшқәа иҟалақәаз иҟалеит, аӡә дыхәмар ҳәа ишәаны, егьырҭ хәыҷык дыбзиахар ҳәа ишәаны иҟан. Ҳара ҳарала ҳаицхыраауан, аӡәы акы игымхандаз, аӡәы акы аҟны дкылсындаз, аӡәы ироль хамҭа абас ҳаизгәаҟны абас ҳаҟан. Ҷкәынк еиԥш сухәаԥшуеит ҳәагьы иҳәахьан. Уи нас, уи ала исҳәар сҭахым сара, убасҟак иааигәаны ҳаизыҟан, бзиа ҳаибабон ҳәа. Уи нас аҟазараҿы ус иҟоуп, знык анеимоукуа ыҟоуп, егьи шәахьзеилибамкаауа ыҟоуп, аха иҟан моментқәак зны-зынла гәҭыхалагьы ҳанеицәажәақәоз. Изхысҳәаауа, џьара еилибамкаарак анҳамоугьы абри аҟазара иадҳәаланы, аус иадҳәаланы, уи ишакәым духцәажәомызт, иакәым ажәа уқәиҵомызт, аамсҭашәала ахымҩаԥгашьа дақәшәон. Ҳәара аҭахума, аԥсҭазаара ҭагәҭасроуп, ианакәызаалак ауадаҩрақәа ҟалоит, аиааирақәа ҟалоит, аҵахарақәа ҟалоит. Ианакәызаалакгьы ҳара иаҳа зегь реиҳа са дызларылыскаауа, аҵахарагьы хаҵаҵас идикылон. Аха уи игәы каижьӡомызт. Аиааирақәагьы, убырҭгьы хаҵаҵас даиааиуан. Иџьбараз, абаҩхатәра ду злаз, актиор ду Шәарах Ԥачалиа иаҳзынижьит даҽакы иаламҩашьо аԥсуа театри акинои рдунеи.